Salibonani balaleli lababukeli kusukela eNgulukudela usiya kumfula uGwembe. Kusukela ePlumtree usiya eFort Rixen. Kuzo zonke indawo abasilaleleyo labasibukeleyo siyathokoza ukuhlangana kusifundo sethu sokuqala kuyona le ikota ngenyanga kaJuly. Phambili ngapha ngilabafundisi umfundisi Ivan Siziba, umfundisi uLungile Sitsha, yibo esiyabe siqoqisana sindawonye njengokwenjwayelo. Mhlawumbe abanye bengabe bekhathazekile ngokuthi izifundo lezi bengazithola ngaphi. Izifundo lezi sizithola eABC Adventist Book Center ku114 kuHerbert Chitepo Street, abakobulawayo kuseduzane le Hyper. So nxa singaxoxa lapha isifundo nxa ufisa ukuthi ulandelele ubala isifundo uyahamba usiyazithengela khona phana eABC phansi kwako Hyper. Oza sikhulekela lamhla singaqalisa isifundo sethu umfundisi uSiziba. Asikhulekeni. Siyabonga baba ekseni ngosuku lwanamuhla. Cela ukuthi ube lathi nxa singena kusona sisifundo sokuqala Nkosi sakuyona likota usithungamele ngomoya wakho engcwele ukhulume lathi sizwisisise amazwi akho bese sisenza intando yakho ngoJesu siyakhuleka. Amen. Njengoba sike satsho izifundo zethu zalamhlanje izifundo ezintsha siqala ikota entsha. Izifundo zethu zingaphansi kwetheme isihloko esithi sona intokozo eyokuqhuba uthumo lukaJesu. Isifundo sethu salamhlanje singaphansi kwesihloko esithi sona kungani kumele sifakazele uJesu, kungani kumele sifakaze, why witness. Singaphansi kwezigaba ezine, lezo zigaba ezine ngizazilandisa. Esokuqala isigaba siyabe sikhangela ukuthi uNkulunkulu sinika amathuba awokusindiswa. Wonke umuntu uphiwa ithuba lokusindiswa. Isigaba sesibili sikhangela ukuthi lokhu kufakazela uJesu kuyamthokozisa uNkulunkulu. Kufakazela uJesu kuyamthokozisa uJesu. Esesithathu sithi sona ukukhula ngokufakazela uJesu. Ukufakazela uJesu kwenza ukuthi umuntu akhule isimilo sakhe. And then bese kusithi esesine ukufakazela uJesu kuyikuthembeka kucommand uJesu asinike yona. Okugcina kumele uthando kube yilo lusifuqayo ukuthi sifakazele uJesu. So izigaba isifundo sethu esizadlula kizo. Nxa siqalisayo lapha ngizafisa ukuthi sikhangele ukuthi khona vele kuyini ukufakazela uJesu. Ngizaqala lapha kumfundisi uSiziba ukuthi asichasele ukuthi kuyini ukufakazela uJesu. Njalo lokho kufakazela uJesu kungabe kuba khona abathi bona hayi kulabanye kumele bafakazele uJesu abaphiweyo leso sipho. Ngabe kuyisipho sikamoya, spiritual gift esiphiwa abanye abantu kodwa abanye abantu bengasiphiwa ngaleso sipho, kumbe ukufakazela uJesu ngokomuntu wonke. So kungaba kuyini ukufakazela uJesu? Ngiyabonga mfundisi. Esikunanzelayo oqathele oqala ukuthi uthumo lolu lokufakazela uNkulunkulu, lokufakazela uJesu umsebenzi kaNkulunkulu. Asomsebenzi osungulwe ngabantu, asomsebenzi oqalise ngabantu. Thina ingxenye yethu kumele ukuthi sihlanganyele loNkulunkulu ekwabeni ivangeli leli, ekutsheleni abantu ngoJesu olothando, uJesu wabafelayo, uJesu futhi onjani ozayo masinyane. Ubaba othile nxa eloba uthi Inkosi sadalelwa wena, njalo inhliziyo zethu azisoze zafumana ukuthula ngaphandle kubana zinjani zithola ukuthula kuwo. Sinanzela ukuthi umuntu uthe esewile, umuntu asuyothatha inyathelo lokuya kuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu nguyothatha inyathelo lokuqala lokuthi ahlangabeze umuntu afinyelele umuntu. Izulu bese lisenza icebe elikhulu elimangalisayo lokuthi umuntu angasindiswa njani, ahlengwa thiweni
asuswe ekuwena asuswe esonweni. uNkulunkulu usipha ngezindlela uthando olukhulu olumangalisa abe sesiphinisilela asiphe isibonelelo mfundisi Chuma yokuthi lokho asenzele khona sitshela abanye ngothando lwakhe, lokho asenzele khona sitshela abanye ngezimanga zemsebenzi yakhe kanye la ngothando lwakhe. Ngibona ngathi amafitshane nge-memory text nxa sikhangele khonapho indaba indinyana ekwaziwa ngekhanda esiphiwa kuTimothy wokuqala ngo2 ivesi nyeleka 3 lo 4 ithinta ukuthi ngoba lokhu kuhle njalo futhi kuyemukeleka phambi kukaNkulunkulu umsindisi wethu ofuna ukuthi bonke abantu basindiswe. Iyasivezela ukuthi uNkulunkulu akakhangelanga uhlangothi oluthile kodwa ufuna wonke umuntu asindiswe. Useziba siyabonga Seziba usesichazele ngokuthi ukufakazela uJesu kuyini. Okulandelayo ukuthi lokho kungabe kumsebenzi wakhe wonke umuntu kumbe kulabanye abavele ukukhangelela ukuthi bafakazele uJesu. Siyabonga mfundisi, ngicabanga ukuthi wonke umuntu obelengxenye yokuthi athole umusa kaKristu esiunikwa mahala singabhadalanga lutho kuyingxenye yakhe ukubana afakazele uJesu. Esikuthola futhi kulesi sifundo ukuthi njengoba mfundisi sizibetshilo ukuthi uNkulunkulu injongo yakhe ngiyokuthi wonke umuntu asindiswe. Kube kanti ke ivangeli lifinyelela abantu ngendlela yokuthi abantu balihambise kwabanye abantu. Sonke silapha safakazelwa ngabanye abantu. Yezinye indlela injongo kaJesu ngiyokuthi wonke umuntu obelethuba lokusindiswa ngaleli vangeli lombuso laye alise kwabanye abantu kakulabozibana solabafundisi asolama elders ivangeli lomuntu wonke omele ukuthi wonke umuntu olethuba afinyelele omunye umuntu. So ngezinye indlela siyakuvumelana ukuthi ukufakazela uJesu ngokomuntu wonke osesindisiwe. Kumbe engakutsho mfundisi Chuma ukuthi nxa ukuthi ngingathenga ibhasikili namuhla ngezindlela yimi engitshela abantu kumbe yimi engibonakala sengiligadile ngitshela abantu ukuthi ngithenga ibhasikili asobantu engilindele ukuthi abantu baze banjani baze bakhuluma ukuthi liyambona uthenga ibhasikili kumbe banjela ukuthi ngithenga ibhasikili kodwa khona ukhiyana ukuthi ngilento ekhona kimi kuthi ukuthi ngithatha inyathelo lokubatshela abantu ukuthi nanku isehlakalo esihle senzakeleyo akula muntu ophawulekileyo othile okufanele ukuthi hayi lokhu ngokwenu kodwa ngokwethu sonke nxa sibe lenkambo enkulu ngalokho uNkulunkulu asenzele khona. Okay, ngithanda ibala seliqambile ukuthi inkambo nxa kuyinkambo esengidlule kiyo leyo nkambo share labanye abantu kuthi ukuthi wonke umuntu osele inkambo yokusindiswa ngoJesu ulakho ukuthi atshele abanye ngoJesu afakaze ngoJesu ngoba uyabukhuluma ngento oyaziyo ukufuna ukukhuluma. Bengisithi mina ekufakazeni lapha okumqoka ukuthi kasifakazi ngempilo zethu. Sifakaza ngoJesu. Ngezinye indlela nxa kulento uJesu angenzele yona empilweni. Nxa kulento uJesu ebambe ngayo njengokusindiswa njengokuthi ngithole ivangeli lombuso. Kasodaba lwami loliyana. Yikho nxa sithi nasiyafakaza kasifakazi okwethu sifakaza okaJesu. Ngezinye indlela kuluthumo olunikwe wonke umuntu ophilayo wonke umuntu obelengxenye yokwamukela lolu sindiso ukuthi afakazele uJesu. So ngezinye indlela kungumlando wakhe wonke umuntu ukufakazela uJesu. Kulamathuba amaningi esiwaphiwayo ukuthi sisindiswe. Wonke umuntu emhlabeni uyaphiwa lelo thuba lokuthi asindiswe. Even labantu abasema engcwabeni asebafayo besaphila bake baba lethuba uNkulunkulu ake alivula empilweni yabo eyokuthi basindiswe. Yiwapha amathuba uNkulunkulu asinika wona ukuthi sisindiswe. Singawalandisa lawo mathuba uNkulunkulu asinika wona ukuthi sisindiswe. Okokuqala mfundisi siyabonga lokho uNkulunkulu asenzela khona. Esikunanzelayo uNkulunkulu usivezile ngendlela enkulu emangalisayo. Yokuthi ngendlela asiveze ngayo akula muntu olezaba lokuthatha uNkulunkulu angimazi.
akula muntu olezaba lokuthi athi uNkulunkulu kasenzelanga lutho. Singakhangela ngitsho imisebenzi kaNkulunkulu, sikhangela indalo kaNkulunkulu, iyaveza ukuthi uNkulunkulu ukhona, njalo iyaveza ukuthi uthando lukaNkulunkulu lukhulu okunganani. Xa ngingathinta indalo nje kuphela, kwesinye isikhathi even inkambu, ngitsho inkambu. Omnye ngabe dinga ukuthi usizibuko uthatha ngaphi khonoko ukuthi indalo singaka indalo yonke ndoba izihlahla bonke okudaliweyo kuyaveza ukuthi izinto lezi kulomuntu kumbe kuloNkulunkulu ongemva kwezinto zonezi. Even inkambo yethu thina njengabantu, inkambo izinto esidlula kizo njoba sike sakuthinta lokho uNkulunkulu asenzele khona, kuyaveza ukuthi uNkulunkulu uyasipha amathuba okusindiswa, uyasivikela emkhuhlaneni, asivikele ezingozini, kwesikhathi ugula usile umzuzu munye ngamunye uJehova aseboleka wona. Uyaveza ukuthi kukhona lokho afisa ukuthi sibe yikho khona empilweni. Okay. Okunye kusukela umuntu ezalwa uNkulunkulu embeka emhlabeni uyamvezela amathuba ngendlela ezehlukeneyo okusindiswa. Ngaku Jakobe ngo5 iverse ngo20 iyasivezela ukuthi uNkulunkulu nguye olamandla ukunqanda umuntu ekoneni, njalo nguye olamandla okusindisa umuntu. Ngezinye indlela wonke umuntu has been given unikwe amathuba alinganayo ukusindiswa. Engxenye impikisano engaba khona kumbe argument engaba khona ngekuthi uNkulunkulu kasiphi amathuba ngasikhathi sinye. Kwesinye isikhathi omunye umuntu uyahlala ithuba elide kungathi kube ngathi vele ukusindiswa kwakhe so kakusela themba. uNkulunkulu ulesikhathi lapho akhulumisana lomuntu munye ngamunye ngendlela akhulumisana ngayo. Bese usuka semuntwini ukuthi uyavuma kumbe uyala usindiswa, kodwa uNkulunkulu will make sure ukuthi uyaprovide ithuba lokuthi umuntu asindiswe. Yes, benilokho ndinga ukuthi engxenye lizasinika lamanye amavesi ukuthi uNkulunkulu amathuba lawo asinika nxa kuyingukuthi nguye uNkulunkulu osinika amathuba singabe sikuthola ngaphi. Bengicabanga ukhuluma lapha bengicabanga abaseRoma 1 ivesi ngo20 engxenye nxa singayibala maybe ingasivezela ngcono ukuthi uNkulunkulu ngendalo ekhona uyakhuluma ebantwini ukuthi akula muntu ongathi ukuthi kamazi. KwabaseRoma 1 ivesi ka20 uthi ngoba okungabonwayo kwakhe selokhu kwadatshulwa umhlaba kuzwisiseka ngezinto ezenziweyo, kubonakaliswa obala amandla akhe aphakade kanye lobuNkulunkulu bakhe, kuze kuthi kabala kuzivikela. Abala excuse, abala kuzivikela. Even lapho ukhuluma ngabezizweni ukuthi kabala kuzivikela, abasoze bathi ukuthi hayi thina sizange sibone umchumayelo esiza kithi, but indalo iyakhuluma kibo. Phezulu endalo khonapho mfundisi kwabaseRoma ofananayo u10:13 uPaul uthinta amazwi aqhakathekileyo ukuthi laphezulu endalo ukuthi uNkulunkulu uzivezile ngendalo wasipha amathuba okusindiswa ngendlela aziveze ngayo. uPaul lapha uphinda thinta ukuthi lo obiza igama likaNkulunkulu uza kusindiswa, bese kuletha umqondo ukuthi bazalibiza njani igama benjani bengazange bakholwe kilo leli gama, bazakholwa njani futhi kulo leli gama benjani bengazange bezwe ngalo, bayakuzwa njani bengazange batshelwe ngalo. Bese usipha mina umlando la umlando lolalele umlando ukuthi uNkulunkulu senze ukuthi sibe zintambo zokuhambisa ilizwi likaNkulunkulu ebantwini, ukwenzela ukuthi bangalizwa ilizwi likaNkulunkulu labo babe lamathuba ukuthi basindiswe. Okay, ngingabuyi kuwe mfundisi Sitsha kule umlobi lapha ulethe ukuthi uNkulunkulu uhlela izehlakalo zempilo ngendlela yokuthi lobu ungene ebubini lobu ungene ebuhleni i-chance yokuthi afakaze kuwe. Uyahlela izehlakalo zempilo. Mhlawumbe lobu umuntu efelwa laphana kuvuleke ithuba lokuthi asindiswe. Lobe esehlelwa ngokuhle ngelinye usile engozini ngelinye ithuba lokuthi abonke
laphana benzisifa Kakhulu. uhambe njani. So ama opportunities akhona even lo Jesu nxa sibala ama gospels ukuthi impilo yakhe yona leyana uNkulunkulu uyaziveza kithi antuthena ku Luka 19 verse 10 ngizile ukuthi ngizedinga lokusindisa Lokusindisa, yeah, okulahlekileyo. okulahlekileyo. So singamthokozisa njani uJesu ngokumfakazela? Kulomcabango omunye olethwayo ukuthi ingxenye ngabe ukuthi ungahlangana ngithi ngihlangana lo mfundisi usitsha lapha, hayi mfundisi usuku lwakho belunjani, hayi usuku lwami beluluhle, abe sesibuza ukuthi ngabuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi usuku lwakho namhla belunjani. Umcabango awulethayo lapho, umqondo awulethayo ngokuthi uNkulunkulu ingxenye ngathi hey usuku lwami belungaluhle, usuku lwami belubuhlungu, ngibona abantwana abaningi abalambileyo, ngibona abomama bechaywa, ngibona abantu besitsha, ngibona abantu bebhidlika, ngibona izingozi. Kuyayidabula inhliziyo kaNkulunkulu kakhulu. Ingxenye kwenza usuku kaNkulunkulu lungabi luhle, kodwa ubese kumthokozisa uNkulunkulu nxa ebona umuntu munye ngamunye olelizwi lakhe esiya kwaba ilizwi lakhe kwabanye, ebalethela ithemba, ebatshela ngoJesu ozayo. Maybe kwengeza khona lapho nginanzela ukuthi silokho sikhuluma ngokuthokozisa uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu singamthokozisa njani. Kunzima ukuthokozisa uNkulunkulu ngoba umuntu angathi yena vele uNkulunkulu kuyini engingakwenza ukuthi ngimthokozise. Kodwa ke kulula futhi umthokozisa uNkulunkulu ngokwenza intando yakhe. uNkulunkulu kuningi asivezele khona elizwini lakhe ohlanganisela yona le indaba esikhuluma ngayo ekuthintwa ngumfundisi uSizwe laphana, ekutshela abanye ngosindiso, ekutshela abanye ngomusa esiwenzelweyo. Baningi abantu ababhubhayo bebhubhela emnyameni, kodwa kulabantu abaningi abalamukeleyo lona leli vangeli bahlala phezu kwalo. uNkulunkulu ke singamthokozisa ngokuthi silithathe leli vangeli ngazo zonke indlela kuthiwa sisebenza lo Jesu. Nxa senza njalo sisebenza kunye laye, ngoba vele injongo yakhe ngekusindisa abantu. Ngezinye indlela nxa sifisa ukuthokozisa uNkulunkulu ukuthi sidinga ukuthi uJesu ungaphi khathesi, wenzani. Injongo kaJesu ngeyokuthi afinyelele wonke umuntu, ungabi lomuntu obhubhela emnyameni. Angazi ukuthi lithini ngoLuka 15 kule mfanekiso yezinto ezine laphana. Yeah. Kule evidence, kulobufakazi yini bokuthi uNkulunkulu uyathokoziswa ikufakaza kwethu? Yabona mfundisi, nxa ukhangela kuLuka 15 khonapho ubala uvesi ngo6 ku7 u9 10 sisiyalele ugcineni, sihlangana le ndaba ezintathu azilethayo lapho uJesu ezikhunywa nguJesu ngesikhiwa lokho abathi ngama parables. Uletha indaba ezintathu. Sihlangana le ndaba umama ulahlekelwe imali yakhe, kayibona imali liyani, wawa lendlu yonke indlu yonke wawalayo. Uthe seyitholile kwaba lentokozo enkulu emangalisayo, bizo makhelwana bazothokoza ngemali yona liyane yodwa ayitholileyo. Sihlangana lali imvu elahlekileyo, ziyachiywa ezinengi esibayeni, umalusi aphume ayidinge yodwa imvu, kube lokuthokoza isizuzakele. Nanku futhi lalo uJaha waphuma ngikhaya, izisebenzi zisele ngikhaya, imuli yonke isele ngikhaya, kodwa uJaha wodwa uyaphuma ngikhaya ayeziphilela impilo yakhe yodwa. Nxa esephendukile kuba lentokozo enkulu emangalisayo. Siphiwa umqondo wentokozo ebakhona ezulwini nxa isone sisodwa. Asikhulumi ngezinengi lapha, nxa zezinengi eziphendukayo angithemba ukuthi ingoma ezihlatshela ezulwini ziyamangalisa. Uthi kule ntokozo eyodwa, kule ntokozo enkulu emangalisayo, nxa isone sisodwa siphenduka, uNkulunkulu uyathokoza enhlizweni nxa oyedwa echiya izibi zakhe siya kuNkulunkulu. Okay. Ngithathekiswa khonapho yindaba yendodana yolahleko akhuluma ngayo. Kuthiwa uyise lanxa yayiphumile ihambile ikhonale ekuthokozeni, kuthi uyise nsuku zonke wayehleze ekhangele esangweni lapho ephume khona, ukuthi ngelinye ilanga indodana yami izakuza. Kunjalo ke ngoNkulunkulu. uNkulunkulu abantu esicabanga ukuthi balahlekile kabakho entandweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu kuthiwa uhlezi ekhangele ngelonging eye, ngelihlo elibekezelayo likhangele ukuthi uzakuza umntana ngolunye usuku. Nxa esefikile kuthiwa uyabiza inceku bezothiwa mkhipheni
amadabudabu ezigqokileyo limnike ingubo entsha. Ngezinye indlela uNkulunkulu kuyikukhangelela kwakhe njalo kuyikuthokoza kwakhe ukuthi isoni sichiye indlela yokona size kuJesu. Mina okungithintayo nxa ngikhangele ukuthokoza kukaJesu ethokoziswayo ikufakaza njengokuvezwa kwakho kuLuka 15 laphana ukuthi ubaba uhlambone umfana besesekhajana amgijimele afika kuthiwa yikwenzani amgone phezu kokumgona amenze njani futhi amange akhitshwe amasaka kuthiwa emgqokiseni esiright umfakeni iringi ahlatshele ithole agqokise izicathulo. So intokozo iyakhanya ukuthi uNkulunkulu uyathaba kakhulu nxa ebona abantu besifakaza njalo besindiswa. Kodwa lo mbuzo bonapho mfundisi ukuthi nxa ukuthi uNkulunkulu ethokoza ngendlela athokoza ngayo ngendlela okubaliswe ngayo lapha kuLuka, thina njengamaKristu kuyini okwenza ukuthi singabi lentokozo lokukhuthala ukwenza okuletha intokozo ephuphumayo kuNkulunkulu? Kusilela ngaphi? Kungani singela ntokozo lokukhuthala ukuthi senze izinto ezenza inhliziyo kaNkulunkulu iphuphume? Akumbe vele singayedlulela phambili. Ubhuti omdala nguye ozondileyo lapha ekhaya. Nxa kuthokozwa kujatshulwa nguye uthukuthele uzondile ngakho kuntokozo leyo. Kuthiwa siyindawo phela mfundisi. Ubhuti omdala futhi kazange aphume alahleke usele ngikhaya but kodwa nxa sokuthokozwa lapho uhamba ayedingwa phandle kwangikhaya emasimini. Kuzima sho. So angazi nxa kuyikuthi kakukuthokozisi lokho okuthokozisa uNkulunkulu. Engxenye ngibiyele khona phana endabeni yeNdebele liyana eyayilahlekile. Engakuveza laphana ukuthi owayekwazi ukuthi ilahlekile ngumnikazi wayeyidinga kakhulu. Yona yayingakwazi ukuthi ilahlekile. Yayikhona ilahlekile kodwa isendlini. Kufaniswa layena lo ubhuti omdala okhuluma ngaye ukuthi kungenzakala ukuthi angabe khona kodwa elahlekile engananzeleli ukuthi ulahlekile. So enguveza lapha ukuthi isikhathi esiningi while uNkulunkulu ethokoza ngokusindiswa kwezoni, kulabantu abangazihluphiyo ngakho, kulabantu abangela ndaba, ababa lenzondo, baqubuka inzondo ngaphakathi nxa bebona izoni zisiza esibayeni, ngoba isifiso sabo ngesokuthi ifuna balahlwe kumbe babhubhele esonweni. Kube kanti-ke siyabe sesiphambana lenjongo kaNkulunkulu. Injongo kaNkulunkulu ngeyokuthi wonke umuntu asindiswe. Okay, manje ukufakazela uJesu kusikhulisa njani ekukholweni? Khanya lapha kuyasikhulisa. Singabe sithini ngokukhula okulethwa yikufakazela uJesu? Silesibonelelo esisiphiwe lapha ikakhulu nxa ukhangela bayabalisa ngolwandle lolu olufileyo, ulwandle iDead Sea. Ngiyazi ukuthi nxanye mfundisi uke waba lenkambo yokuthi ufike kilo ulubone. Ulwandle lolu kuthiwa aluphi lutho. Ungakhangela umfula uJordani kumbe ulwandle uJordani uyahamba ayethela kuDead Sea, kodwa yona iyamukela kuphela. Akula lutho luphilayo, akula nhlanzi, akula ngwenya, akula sibungu esiphilayo, akula lutho. Ngezindlela isifundo bani kithi amaKristu? Isifundo esisithola lapha ukuthi luyamukela luphi alwenze lutho. Nxa thina sisamukela ilizwi likaNkulunkulu singalidluliseli phambili, asikhule ukukholweni. Akula ndlela esingakhula ngayo ngokwamukela ilizwi singalidluliseli phambili ngoba siphiwa ukuthi sidlulisele phambili. Okay. So uthini ngokwamukela Ngithathe iswa ngoLuke chapter 6 verse 38. Ithi yona phanini ngoba linikiwe ngentokozo. Bese kuthiwa khona ngesilinganiso ophiwe ngaso lawe phana, kumbe ngesilinganiso opha ngaso lawe uzakwenza njani? Uzakuphiwa. Ngezinye indlela nxa sikhuluma ngevangeli, ivangeli kasilithengi. Ivangeli libuye kithi mahala. Futhi uNkulunkulu uzinikele
uJesu ngesilungu kuthiwa yi-sacrificed, wanikela impilo yakhe ukuze abantu basindiswe. Ezinye indlela lathi kuyadingakala ukuthi sizinikele ukuze omunye umuntu asindiswe, sizidele ngisho njalo ukuze kube lo munye umuntu osindiswayo. Yinjongo yalesi sifundo. Nxa kuthiwa khona ukukhula, ngokwenza njalo uzananzela ukuthi nxa usabela omunye umuntu ilizwi angithi kakupheleli khona lapho, lawe uyakhula ekukholweni, ufika esigabeni sokuzwisisa okunye kade ungakuzwisisi. So nxa sincedisana labanye abantu, kwana lo muntu owatshayo akwenzi ukuthi uwashe izigqoko izandla zisale zingcolile. Nxa uwatsha la uyahlambuluka. So kunjalo nxa usebenzela uNkulunkulu lawe uyancediseka ngokukhula ekukholweni. Ngezindlela ofakazayo uyabusiseka ukwedlula labo afakaza kibo. Yeah, kakhulu. Okunye khonapho Chuma ukuthi uNkulunkulu kuthiwa ube ngazisindisela abantu thina singekho. Ube ngazenzela umsebenzi lo. Kodwa uNkulunkulu wasebuya wabamba mina isandla, wabamba wena, wabamba wonke umuntu isandla ovumayo ukuthi nxa ufuna uvuma ukuthi ube ingxenye yomsebenzi lo, asingene emsebenzini. Khonokho kusipha ithuba elimangalisayo. Kuthiwa nxa singena emsebenzini noNkulunkulu, sitshela abantu ngoJesu ozayo masinyane, izimilo zethu ziyahlanjululwa, ziyaguqulwa, zilungele umbuso ozayo masinyane. So ngezindlela kuyindlela yokukhulisa izimilo zethu ukuthi uNkulunkulu asinike umsebenzi wokufakaza, sisebenze naye ekusindisweni kwabanye abantu. Njalo liyananzelela ukuthi uMateyu 5 uthi yena lina lingusawuto wezwe. Nxa usawuto selahlekelwe i-test kumele alahlwe. Isawuto lijwayele ukugcinwa ku-salt shaker. So indawo yesawuto alimelanga lihlale permanently khona phana ku-salt shaker. Kumele liphume lingene esitshebeni. So ngezindlela nxa singusawuto silisawuto kumele siyesebenza lapho okucingelwe ukuthi sisebenze khona. Kule verse bengithi kumbe lizayiqamba laphana ekuJohane 7 iverse ngo-37 uthi yena lo okholwayo ngaphakathi kwakhe kuzaba lemifula yamanzi aphilayo aphuphumayo esiya kwabanye abantu ukuthi nxa sengimamukela uJesu ngenkambo leyana vele kuyangithuma ukuthi ngiyefakazela abanye. Nxa ngisenza njalo ngiyakhula. Usesekhona kumfundisi. Ngikhumbula indaba kaMama Lwana umSamaria lana kuJohn chapter 4 laphana. Yes. uMama Lwana kuthiwa nxa wayesehlangane loJesu wakhohlwa ibhakede lakhe lamanzi, wagijima ebuyela edolobheni lakhe siyafakaza ngendoda eyisimanga ayibonileyo. Ngezinye indlela kumele kube njalo empilweni zethu njengamaKristu. Kumele lolu thando luphuphume, lolu thando uJesu asitshengisa luphuphume kithi, lusenze singahlali phansi, ungavumi ukuthi sihlale phansi ngalo. So manje ongafakaziyo kuyabe kule problem bani, luhlupho bani ukuthi umuntu athina mina ngingumKristu kodwa mhlawumbe uzwe sithena hayi mina akutsho. Okay. Akutsho kuyabe umkhuhlane uyabo ungaphi. Kungabe nangufundisi. Kungabe ingxenye kukabili kumbe kulezinye. Okokuqala kwesinye isikhathi umuntu kungabe kunzima ukuthi afakaze ingxenye kafundiswanga, kakwazi ukuthi aqalisele ngaphi. Omunye isifiso kwesikhathi ingxenye zingabe sikhona kodwa kade vele ngiqalisela ngaphi, ngiyenzani, ngifika ngithini, kungabe kungekho kuye. Engxenye usaqalisa indlela yokukholwa uthini ngomuntu osehlala iminyaka eminingi, engxenye useyichurch le church lapho sengomunye wabathungameli. Ukuba ngumKristu umfundisi kuthi ukuthi uhlanganyela lo Kristu emsebenzini wakhe. Akuvumi ukuba ngumKristu ungafakazi. Nxa umKristu esithi ngumKristu engafakazi kasomKristu kasomlandeli kaThixo. Ungeke unike lokho ongelakho. Kungeza kupho ongelakho. Awulayo uKristu. Kuyabe kwenzakaleni ngenkambo yakhe lo Jesu. Ingxenye umfundisi angayithini. Umbuzo obuza umfundisi, angeke ngifakaze ngalokho engakwaziyo, angeke ngikhulume ngento engayaziyo. Umuntu lo
kutshengisela ukuthi kala nkambo lo Jesu ilokho esingathi ngesilungu experiential knowledge. Ukuze ufakaze kumele ukuthi ufakaze into oyaziyo. Ukhulunywe lapha ngebala elithi stagnant, umuntu ongakhuliyo. Umuntu onjalo uyabe ngani isilima ngoba kakhuli. Ungathatha futhi ngaphansi lamanzi. Amanzi angahlala kakhulu endaweni eyodwa ngithi kuthiwa i-stagnant water lana amanzi ahleziyo ngithi kawamuvi okwenzakalayo abalengcekeza kube lama bacteria kube lana ngithi izibungu zonke leziyane ezingalimaza. So umuntu onjalo ucina seyingozi. Umuntu ongafakaziyo umyelwana olimazayo ngoba yena okwakhe yabe sedinga ukulimaza laba abasebenzayo. So engakukhuthaza ukuthi wonke umuntu obizwe nguJesu ubizelwe ukufakaza. Akula muntu omele ukuthi ahlale athi naye mina kangenelisi lutho. Nxa ungakwazi dinga ukuthi ufunde ukuthi ngifakaza njani. Nxa umntwana engokochuma isibongo sakhe ngesakochuma, nxa engwakositsha ngwakositsha, imkhuba yenzayo ngiyakona apha ekhaya. Pho lothi ngwakoKristu esengumuntu omdala engumntwana wakoKristu ekhona apha ebandleni kodwa engenzo kwakoKristu, kuletha imibuzo ukuthi ngeqiniso sibili lo ngwakhona apha yini. Nxa phela lapha so nxa omnye lalele sikhuluma sekhathazekile ngaphakathi kwakho ukuthi maybe engxenye mina kangifakazi kangiwitness kungenxa yokuthi vele kangisindiswanga. Lingamncedisa njani umuntu onjani? Maybe siye ku 1 Timothy lapha Timothy oqala ngo2 verse 3 no 4. Esike sayifunda laphana kuyindinyana yokwaziwa ngekhanda. Iyasivezela ukuthi lokhu kuyinto eyamukeleka kuNkulunkulu njalo kuyamthokozisa. Ongafisi ukuthi kungabi lomuntu osindiswa kodwa wonke umuntu afinyelele ekwazini iqiniso. Ngezinye indlela umuntu okhanya sengathi ulahlekile, okhanya ngasengathi kananzeleli akuboni kuhle lapha yakhona, kuyadingakala ukuthi afundiswe. Nxa ukufundisa kungehlula kusho ukuthi ke angikwazi kumele sizame ezinye indlela, but the only way indlela yodwa esingayisebenzisa ukuthi umuntu onjalo afundiswe aze finyelele ekwazini iqiniso laye afakazele uJesu ngokufanayo. Sengananzela ukuthi abanye nxa bekhuthaza abantu ukuthi bafakazele uJesu basebenzisa ngesilungu bathi guilt manipulation. Okay. Ukuthi umuntu khulume laye ngendlela yokuthi uzazibone ngani ukuthi hayi ukuthi ngila kumele ngihambe silinge ngiyejuma otherwise ngizabonakala njengomuntu ongaphendukanga. Kuyini okumele kusifuqe ukuthi sifakazele uJesu? Maybe singakunanzela ukuthi nxa umuntu ongubaba, ngiphe example yona leyo ikakhulu nxa sikhangela ngokufuqa ukufakazela uJesu. Umuntu ongubaba nxa evuke kuseni esiya emsebenzini esiyasebenzela imuli esiyathwala nzima esiyahlukuluzeka ntambama abuye sethwele iphepha bag lilesitshebo phakathi lesinkwa, ufuqwa kuyini? Ufuqwa luthando lwemuli yakhe. Ayikho enye into engasenza ukuthi ayikho enye into esifuqayo ngaphandle kothando. Uthando lukaKristu yilo lisifuqayo. Njengalokhu ubaba ephume kuseni ayesebenzela imuli, ufuqwa luthando lwemuli yakhe. Ukhulume ngaze ngacabanga u2 Corinthians 5 verse 14. Antithi yona uthando lukaKristu yilo lusenza luyasifuqa, olusifuqayo. Kuthi ukuthi lolo thando nxa lukhona ngizalushare labanye abantu. Akuthuleki. Nxa lelo thando lungekho akulalutho engingalunika ngoba ukukhanya kakuphumi emnyameni. Umama weSamaria kazange plane ukuthi achikane yama, kazange ayetshintsha lezigqoko. Wahle wathi ehlangana lo Jesu lapha nothiwa wachikane yakhe yamanzi wagijimela etown leyana eSamaria Steve yanizebona umuntu onjele lokho ngikho khona ingabe engumesiya yini, ufuqwa kuyini. Ubusukhangela kuMakhongo 5 indoda leyana eyilamadimoni ngemva kokwelatshwa kwayo uJesu esekhipha amadimoni icela ukuthi ihambe lo Jesu, but uJesu uthi yena hayi
thoze ngihambe la hambe etshela abanye lokho inkosi Ekwenzele ekwenzele khona kuthi ukuthi nxa ngingeke ngifakaze mhlawumbe engxenye akulalutho endubonayo empilweni yami inkosi engenzele khona engingakhuluma ngakho ebantwini. Exactly. Kwensiza ngifika khonapho mfundise utheni. Kimi singakhangela impilo kaPaul. Lalokho adlula phakathi kwakho. Simthola echaywa, efakwe esitokisini, kwesinye isikhathi bamchiye esephosa ukufa. Kodwa lokho ephikelela ngobufakazi bakhe, lokho ephikelela ngokuchumayela ivangeli. Bengizibuza ukuthi kuyini okwakufuqa uPaul ukuthi amele ubuhlungu obunjalo. Sithola kwesinye isikhathi lo Silas bese befakwe ejele, kwaba nzima, kodwa balokhu baphikelela still nxa kunjalo. Sibese sithola kwenye indawo futhi bachawe baze baphosa ukufa, babachiye sengathi sebefile vele, kodwa still nxa evuka lapho uyaphikelela. Mina ngicabanga ukuthi yikho esikhuluma ngakho lokhu uthando okuvezwa ku 2 Corinthians ukuthi uthando lukaKristu yilolu sifuqayo. Ngezinye indlela kunzima ukuthi ngikumele okuyizinto kunjalo, ngilumele uhlupho nxa kungela thando. Okunye ngusizwa khona ukuyani ukuthi okwenza ukuthi ubaba athwale nzima enelisi ukuthi athi endure luthando. Nxa lungekho awuyachiya vele. NjengoPaul wayengachibili kade hayi mina lokhu sengishayana lakho uchawa kangaka, kodwa ngenxa yothando lukaKristu lenkambo abalayo loJesu. Ngithanda ibala elithi inkambo olukhulumileyo ukuthi nxa umuntu engela nkambo loJesu kalanto angayikhuluma, kalanto angayifakaza. Ngesilungu bathi he has nothing to write home about. Akulanto angayikhuluma ngalo Jesu. So inkambo iqhakathekile. So inkambo leyo nxa ingekho angeke ngiyinike omunye umuntu. Yeah. Mfundisi khonapho ingxenye iphumzekeliso lomncane. Umuntu oyintombi kumbe umama nxa esuka ngakibo useflathela kibo kongwenya, useflathela kibo koncube, usefuna ukuyakwendela koNdlovu, usefuna ukuyakwendela koGumede, usefuna ukuyakwendela koKhumalo. Ufuqwa kuyini ukuthi izihlobo zakhe adele izihlobo zakhe zonke konke lokwakibo ufuqwa kuyini ukuthi hayi mina sensiyathatha esinye isibongo sensiyaphilela enye impilo. Kafuqwa izimoto ezingale, kafuqwa kumbe ngamabele acha, ufuqwa luthando olumenza ukuthi adele izinto zonke lezi athi impilo yami sensiyayihlanganisa labantu bangale. Ngingavele ngikhangele eCalvary, ngibona indoda yaseCalvary lemthini, ngicabanga ukuthi uthi izulu wachiya konke lokho ekwenzela mina. Akulanto engayenza ngaphandle ukuthi inhliziyo yami iphuphume ngothando ngitshela abantu ukuthi khangelani lokho anakwenzileyo angenzele khona. Ukuthi amandla awukuthi ngihambe ngiyefakaza okungangifuqa ukuthi ngihambe ngiyefakaza ukuthi sengisizwisisa isisindo somhlatshelo owenziwa eCalvary usenzelwa mina. Nxa sengikuzwisisile lokho akulalutho olunye olwedlula lapho olungangifuqa. Lokho kuzangifuqa ngamandla angejwayelekanga ukuthi ngifakaze. But nxa ngingazwisisi ngomhlatshelo kaJesu ukuthi uJesu wabhadala imbadalo enganani, ebhadalela ukuhlawulela kwezono zami, kangingeke ngitshone ngizihluphi. Ukungazihluphi kuhambelana lokuswelakala kwenkambo yokuhlangana loJesu. Manje nxa likhangela iTestament elitsha kwaba khona ukuhlukuluzwa kwamaKristu. Kwanceda ngani ukuhlukuluzwa kwamaKristu mayelana lokufakazwa kukaKristu? Ngoba laphana uSathane wayefuna ukudiliza sibili kusifu uStefane laphana kwakumele ichurch idilike. But kodwa ungananzelela omunye lobayo uthi yena ukufa komKristu edela impilo yakhe ngenxa yokufakazela uJesu kuthiwa kunjengenhlanyelo efakwe emhlabathini emilayo. Abantu nxa bekhangele, abantu abekhangele laphana ngesikhathi sepersecution, even le indaba kaStefano okhuluma ngayo, kulabanengi abazibuzayo ukuthi umuntu lo aze azimisele ukufa
kangaka esifaka ubuhlungu kanje kusho ukuthi is dying for a noble cause umuntu lo ufela into ekhona kwenza ukuthi abaningi bahambe baye research abadingisisa ukuthi kanti vele umuntu azazidele kangaka adele lempilo yakhe kulento ekhona la kuyafana even lesikhathi se-persecution isikhathi sokuhluzwa kwamaKristu abaningi abadela impilo zabo bazala izinkulungwane ezikhona namhlanje ezifakazela uJesu ngoba bekhangele babona inkambo ukuthi umuntu lo angeke aphonge unikela nje impilo yakhe kungelanto ekhona ngale kwakhona ngezinye indlela kunika abaningi ithemba njalo kuyanika abaningi ukuxwayisisa lokudingisisa ukuthi why umuntu uzinikela ngenxa yani kuze kube nje kutsho ukuthi umumo wonke obakhona umlimi awuvumelayo ukuthi usehlele even lalo khanye ngazathi ngumumo omubi like i-COVID-19 so abanye nxa bekhangela hayi ibandla liza kufa sibili kanti emumeni onjiyana kwesinye isikhathi yikho lapho ivangeli elihamba khona ngamandla yikho abantu abangikhona befakaza ngamandla bengena la kubo WhatsApp befakaza la kwamanye ama-platforms befakazela bangena kwezinye indawo bengasoze bangene kizo alubana ngabe lokho kuhlukuluzwa kuzange kube khona uzile mfundisi khona uMathewu 28 ungambala uMathewu 28 uqalisele ku19 usiya ku20 uJesu lapho uthi hambani lenze izizwe zonke zibe ngofakazi ivangeli lapha eJerusalema laseliphumelele laliphumelele kakhulu ivangeli eJerusalema kangangokuthi ngabe singathatha sifake ingxenye emumeni wonamuhla sithi babephiwa ama-goal ukuthi hayi eJerusalema lapha sifuna libhabhathize 2000 base beyichayile igoal ye-2000 base bekobo 3 or 5000 baba sengozini yokuthi bahlala phezulu koku-achieve ama-goal abo bakhohlwa ukuthi ilizwi likaNkulunkulu lalitheni ivangeli liye ngaphi ezizweni zonke yingozi futhi lathi singabhekana layo ukuthi sisuthiseke ngokufinyelela imigomo esiyiphiweyo uJesu lapha i-economy yeZimbabwe izahlala inje phela ukuthi sibe lokho sichitha nanku ke mfundisi Chuma uNkulunkulu wasevumela i-persecution ngabomo ukuthi ivangeli ligcwala umhlaba wonke so uNkulunkulu uyavuma kwesinye isikhathi ukuthi kwenzakale singene phakathi kwezinhlupho kwenza ukuthi ivangeli lakhe leli singene ku-COVID-19 lihambe indawo zonke ukuze ivangeli lihambe nakhathesi bayalizwa abantu akade bengasoze baye emachechi sebelizwa la kuma WhatsApp okay ngifisa ukuthi ngigcizelele ngamavesi lapha kulokho ade likhuluma lapha mfundisi Romans chapter 8 verse 28 ithi yona njalo siyazi ukuthi izinto zonke zisebenzela okuhle kulabo abamthandayo uNkulunkulu ababizweyo ngokwecebo lakhe then uverse 35 ngiyakulaphana uthando kaNkulunkulu lusifuqa uthi yena lapha ngubani ozasehlukanisa lothando lukaKristu na ungaba yikuhlupheka kumbe usizi na kumbe ukuzingelwa kumbe indlala kumbe ukuze kumbe ingozi kumbe inkemba yini ekugcineni besiphinde kakukho ongasehlukanisa lothando kaNkulunkulu ezinye indlela nxa singazwisisa lolu thando uzasifuqa ukuthi sizwisise injongo kaNkulunkulu ngathi yes siyabonga into enginanzelelayo sigoqa isifundo sethu into esizifundileyo lapha ukuthi ukufakazela uJesu kumele umuntu abe lenkambo yokuhlangana loJesu yikho lapha ezafakazela uJesu njalo lokho kufakazela uJesu ayisikho kwabantu abathile ebandleni ngokomuntu wonke osehlangane loJesu ohlangane loJesu uba ngumfakazi kaJesu njalo uNkulunkulu uyacontrol izehlakalo zempilo ukuthi wonke umuntu ophilayo abe lethuba lokuthi asindiswe kukhanya futhi uNkulunkulu ukhathazekile ngokusindiswa kwabantu ukwedlula ukukhathazeka kwethu ngokusindiswa kwabantu nxa sifakazela uJesu laphana nginanzelela ukuthi kuyamthokozisa uNkulunkulu khonokho njalo lezimilo zethu ziyakhula nxa sifakazela uJesu njalo lokhu kufakazela uJesu kumele
kuphuphume othandweni lwethu sithanda uJesu ngenxa yomhlatshelo omkhulu asenzele wona eCalvary. Siyabonga isifundo sethu salamhlanje engazathi nxa sisuka kuyona le indawo nxa ngemva kokuzwa isifundo esinjengasonesi singaba ngofakazi bakaJesu. Inkosi ibusise, sicela usitsha umfundisi usitsha sikhulekele. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, siyabonga ithuba lokufunda esibe lalo. Sifunda ngokufakazela. Siyacela sengathi ungasipha umfutho, usiphe amandla, usiphe uthando lokufakaza ngalokhu osenzele khona eCalvary, ukuze wonke umuntu afinyelelwe yileli vangeli lombuso umusa ongakavalwa. Kusisa wonke umuntu obelengxenye yokuphatheka kusona lesi sifundo, sengathi singaba lenkambo enhle yokukuphilela lokulungiselela umbuso wakho zamasinyane. Lo ngumthandazo wethu ukukholwa egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen.